Nyob zoo na, tsoom phooj ywg sawv daws na, no kuv qhia tus tsob tshuaj thib peb no na. Tsob no zaub raws liab no na. Tsob no hais tias yog zoo tshuaj mas zoo yav tshuaj ib yam koj ua riam raws tes no li na. Li yog raws ntiav ntiav no es qhwv tau, yog raws taub li koj qhwv zoo sai dhau li, zoo sai dhau li nws ho zoo sab sau, sab hauv nws ho tsis zoo na, muaj tsoom qhwv zoo sai sab plaws na. Ua dab tsi hlais tes hlais taw los muab tsob no tsoom qhwv kiag ces yeej zoo. Tej yog raws taub toj txhob qhwv thiab na, taub txhob qhwv, qhwv ces zoo sai nws hlav nqaij zoo dhau li, hlav npaug sab sau, ho sab hauv nws yeej tsis zoo na. Ho los txog ntxiv los kuv los qhia txog li tsob thib plaub na, tsob no yog ib tsob lws na, cov no na, yog nplooj lws, cov no yog lws mab lws pos na. Cov no tsob no ces lawv hu hais tias tsob no yog cov lws no coj rhaub haus cov neeg mob ntshav siab ne, siab muaj roj ne, ntshav xyaw roj ne, zoo tshaj plaws na. Haus cov no ces cov neeg siab muaj roj ces cov no muab rhaub haus, rhaub haus ces cov no zoo tshaj plaws li na, tsis muaj ib yam dab tsi tim tau. Cov tshuaj teb chaws ua los yeej tsis cuag cov no na. Yog peb Hmoob lws qus na, cov nplooj ces, cov nplooj ces no na, cov paj na, lub paj zoo no, tus kav kiag zoo no xwb, no xwb. Cov ntau, cov ntau na, cov no. Tsob nplooj no zoo no xwb. Es kawg qhov kawg yog leej twg xav paub zoo ces pab kuv nias lub liab liab. Xav paub ntau tshaj ces hu rau kuv los kuj tau. Yam lws no, yam lws no yog, kuj yog lws qus thiab, tiam sis yog yus tsis cog los yeej tsis muaj, ib hom tshuaj zoo tshuaj tshaj plaws. Es tsoom phooj ywg sawv daws, thiab tsis tas li los kuv los qhia ib tsob yog tsob tshuaj zoo tshaj plaws, tiam sis cia sib ntsib dua kuv tsob thib plaub thib tsib na. Tsob no, tsob no tsob paj liab, cog tsis zoo nkauj tiam sis yog paub tias zoo tshuaj na, tsob qhwv rwj na. Nws ua rwj tsis paub pais na, muab tsob no qhwv zoo sai tshaj plaws. Qhwv rwj, qhwv rwj, tsob paj liab no yog qhwv rwj zoo sai. Ho tsob no na, tsob no nws ho muaj nws na, tsob no ces nws muaj nws pem yam, tab sis tsob no ces hais ncaj tiag li tsob no ces zoo tshuaj tshaj plaws. Tsob no peb Hmoob hu ua Peb Hmoob hu ua nyuj dawb na, tsob no lawv cov kws lawv hu lawv, yog mus lus Hmoob dawb ces hu ua cov nplais dib nplais taub, cov xwm no cov zoo tshuaj cov me nyuam, cov poj niam muaj me nyuam sav me nyuam mob plab ne, de kiag peb daim nplooj mos mos no coj rhaub haus, coj hlab haus ces yeej zoo no. Cov peb ces peb ib tsoom kwv tij Hmoob ces qhov no tsis thaum ub mas lawv qhia tshuaj mas lawv tias qhia tag ces los paub tas lawm no, tab sis yog no peb paub paub lawm, thaum xab mais ces yeej ua li no xwb, yeej qhia no xwb, sawv daws paub. Tus ho paub tshaj lawm los ho paub tias zoo lwm yam tshuaj los ho tsis qhia ntxiv thiab. Ho tus tsis paub los ho tsis los tsev saib thiab na. Saib pab nias lub liab liab sab hauv thiab na.